بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай хьаьж дуьйцуш хьадогӀуш ду вай, тӀаккха тӀавафах лаьцна къамел долийра вай. Тахана 221 хьадис хьаоьцур ду вай. Ӏабдулла ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекке хьакхаьччу хенахь шен накъосташца и мушрикаш элира боху. Яра Мекка мушрикашна карахь йолчу хенахь ду-кх яра. Яра ворхӀалгӀа шо ду-кх яра. Делан Элчано хӀижрат динчул тӀаьхьа, Ӏумратул къада олу цунах, доькъуш деш Ӏумрат. Оцу Ӏумратул къадаэхьа цара дина долу Ӏумрат ду яра. И мушрикаш элира боху, ерш бусулба нах хьабогӀуш гича: «إنه يقدم عليكم قوم قد وهنتهم حمى يثرب», элира боху цара. Шуна хьабогӀуш, шуна тӀебогӀуш болчу наха, или шуна тӀебогӀуш болу нах, Мухьаммадий, цуьнан накъостий, уьш цомгуш бу шуна оцу Мединехь йолуш йолу лихаратко гӀелбина, тишхьал ду шуна цаьргахь, элира боху цара. Иза Медина аслан Делан Элча дехьаваьлла, и ши лихаратка царна известно хилла иза. Ткъа Делан Элчано дуьӀа дина, цигара дехьаяьлла и лихаратка. Делан Элчано цигара дехьа а эций, Жухьфате дехьаяккха аьлла дуьӀа дина Делан Элчано, и цул тӀаьхьа дуьйна дахьа Жухьфате дехьаяьлла хилла и лихаратка. ТӀаккха فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم, и Делан Элчано шена и къамел хезначул тӀаьхьа, мушрикаш дина долу къамел хезначул тӀаьхьа, уьш оьгӀазга бахийта, царна хуьттаренна а Делан Элчано амр дира боху, шаьш дӀа ма кхаьчча тӀаваф дан, бовда бовчу тӀаваф дан амр дира боху. Кхо го баккха сихлуша, бовча кхо го баккха элира боху Делан Элчано. Цул тӀаьхьа وأن يمشوا ما بين الركنين, и шаьш кхо го сих боккхуш болу кхаа го юкъахьа, шаьш оцу йеменский уголаний, йеменский рукнаний, и Ӏаьржа тӀулг болуш йолу рукнаний, цу юкъахьа меллиш баха мегар ду шуна, амма кхидӀа долуш болу и кхо го сих боккхийла аша, элира боху Делан Элчано. ولم يمنعهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا الإبقاء عليهم. Амма Делан Элчанна и царах а, шен накъосташах кхоам бар доцург кхин хӀума ма дацара боху, и мел болу го иштта сих баккхийта. То есть Делан Элчано шен накъосташах кхоам бина, и кхо го сих беккхичхьана тоьар ду шуна царна дӀагойта, царна дӀагойта, вайгахь цхьа а лазар доций, вай цомгуш доций, вай гӀийла доций, вай цхьа вахтаьӀина доций, вай хьал дӀагойта цу мушрикашна хуьттаренна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта де аьлла иза. И оцу хьолехьа, то есть иза цу хенахь цара дина, амма вайна и суннат дина дисна иза. То есть, хӀунда аьлча хьаьжжа дукха йолуш йолу Ӏамалша, цхьана наха лелийна йолу Ӏамалш ма яй. Масалан, ИбрахӀима доьзало лелийнарг, ИбрахӀимо ша лелийнарг, тӀаккха иштта цхьадолу хӀума Делан Элчано дисина а ду. ТӀаккха и Делан Элчан Ӏамалшах йисина йолу Ӏамал иза ю. То есть иза и кхо го боккхучу хенахь, и кхо го дуьххьара Мекке тӀевогӀучу хенахь деш ду иза. То есть дуьххьара Меккехь. Цхьа иза дуьххьара деш долу тӀавафехь бен деш дац иза. То есть хьо, масалан, Ӏумрате воьдуш ву хьо, я хьаж дан воьдуш ву хьо, башхалла дац, любой тӀаваф, первый хьо Мекке чу ма ваьллехь, первый деш долу тӀаваф, тӀавафул къудум олу цунах. ТӀавафул къудум иза Мекке хьакхаьчча деш долу тӀаваф ду. Хуьлийла иза Ӏумратан, хуьлийла иза хьаьжжана, и оцу хьаьжжехьа, вай оцу тӀавафехьа, и кхо го сих баккхара, рамл олу цунах, рамл олу цунах. Иза сих ког боккхуша, иза вадар санна дац, иза я лелар дац, и цу шинна юккъехь ду-кх иза, иштта сих лелар санна, или лёгкий бег санна, и ши ког боккхучу хенахь йист-йистехь боккхуш. Цхьа баккхий куьйгаш ца бохуш, жимий куьйгаш бохуша, иза сих валар ду, иза суннат ду Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, накъосташкара дисина ду иза. И тӀаккха ерша хьалла, вай хьалха элира, иза Делан Элчано Хьудайбияхьа, и барт бинчул тӀаьхьа цига юкъахь хилла болу бартаншах, и барт бу-кх, и Делан Элча Ӏумрат дан ваханчу хенахь, цу хенахь цара бина болу барт, иза Делан Элча чу ца вайтина цара цу шарахь, яллох шо хилла иза. Цара чу ца вайтина, чу а ца вайтина, и вукху шарахь юхавогӀур ву хьайн накъостий аьлла, кхо де доккхур ду ахь аьлла, иштта условие хӀоттийна, юхабахана хилла-кх уьш. ТӀаккха иза бусулба нахана чӀогӀа халахетта а хилла иза, но тем не менее Делан Элчано Аллахьца ши хьикмат царний дукха пайданаш буьйцу цигахь сиратехь Ӏелимаш наха оцу уьш юхаберзар. ТӀаккха и юха а бирзина, цо ворхӀалгӀа шарахь уьш юха бахачу хенахь хилла ду яра хьал. То есть уьш и Ӏумрата шаьш хьалхарчу шарахь чекх ца даккха делла долу шайга Ӏумрата доькхуш деш бахана хилла бу уьш. ТӀаккха и Ӏумрат ду яра, кху дийцарехь дуьйцуш дерг, цу хенахь аьлла ду иза, мушрикаш цхьа лам тӀе хьала а бевлла, гена а бевлла, хьоьжуш хилла бохуш Делан Элчане. Гена а бевлла, Сафа нисдехь цхьа лам тӀе хьала а бевлла, хьоьжуш лаьтташ хилла боху уьш Делан Элчанга ла ца лаш, уьш юха веана, иза чӀогӀа дагах кхетталах царна иза. ТӀаккха оцу меттехь, цара оцу мушрикаша аьлла ду иза, и Делан Элчано царна хуьттаренна, и тӀаваф сиха де аьлла. ТӀаккха юха тӀедогӀуш кхин цхьа хьадис ду, цунах терра хьадис ду яра, Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду яра, Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, шен Делан Элча гира, Мекке хьакхаьчча, и, إذا استلم الركن الأسود أول ما يطوف. И дуьххьара Делан Элча тӀаваф ша дӀадолочу хенахьа, оцу Ӏаьржа тӀулг болчу тӀера дӀадоладора боху цо тӀаваф. То есть тӀаваф ша аслу мичара дӀадолалуш ду? Где его начало? И начало, и Ӏаьржа тӀулг болуш йолу, угол юй, цу тӀера дӀадолалуш. Масала, хьо миччахь агӀор чоь волу оцу маьждиган. Хьо миччара чоь валахь, хьо дӀа агӀор хилахь, сен агӀор миччахь хилахь, и ахь боккхуш болу, и ах тӀаваф не считается. Оцу Ӏаьржа тӀулган тӀе кхаччалц. И Ӏаьржа тӀулган тӀе кхаьччий хьо, эцу меттера дӀаболалуш бу тӀаваф. Даже хьо, масалан, хьо чоь ваьлла меттиг, оцу маьждиг чоь ваьлла меттига, оцу Ӏаьржа тӀулган жима тӀехьа елехьа, или целла го бехкина хьава веза хьо, почти целла го бехкина, иза не считается это. Или юха а вена, обратно, против круга, обратно юха а вена, оцу Ӏаьржа тӀулг тӀера дӀаваха веза хьо. Амма, и оцу юкъахь йолуш йолу расстояние не считается. Иштта, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаваф дӀадолочу хенахьа, оцу Ӏаьржа тӀулг тӀера дӀадоладелира боху, Ибн Ӏумаро. ТӀаккха, يخب ثلاثة أطواف من السبع. И оцу дуьххьара цо боккхуш хилла болу кхо го, уьш ша сиха а боккхура цо аьлла. И Ибн Ӏумарс дийцина долу хьадис, цо хьаьж деш хенахь динарг ду боху. То есть, яра уже последний хьадис ду боху. И цундела окху хьадискахьа хьах ца дина цо, и цо и сиха боккхуш бу, кхо го боккхучу хенахьа, и последний часть хьах дира-кх вай, шайн лаахьа меллиш баккха мегар ду шуна аьлла, Йеменский угольный, Чёрный камень. И участок кхо хьах ца йина. То есть, окхо хьах дина долу хьадискахьа, и полный кхо круга сиха баккха беза аьлла ду. Иза мелла чӀогӀа ду боху Ӏелимашна. То есть, иза последний деана хьадис ду, и цундела, чӀагӀдина сецна долу сунната, и кхо, и кхо, до конца полностью и кхо го чекхбаьккхина валлалца, сиха чекхбоккхуша, оцу рамаль царний чекхбаккхара, иза суннат ду боху Ӏелимашнаха, цу ши хьадисса, ши хьадис царний шинница Ӏамал еша, и шалло долу хьадисса тӀаьхьа тӀедеана долу дела. ТӀаккха хьадис гойту вайна, и дуьххьара кхо го боккхучу хенахьа, Мекке дуьххьара чу ваханчул тӀаьхьа, и кхо го сиха баккха безаш, иза суннат хилар, тӀаккха ца беккхича хӀумма дац, амма иза вицвеллехьа, и вицвеллехьа, юха тӀебоккхуш бац иза. То есть вицвелла, всё, дӀадаьлла иза. Амма дуьххьара тӀе ма кхаьччахьа, хьуна и дагадеана тӀаккха деш ду иза, амма доькхуш деш дац цул тӀаьхьа уже дӀа тӀе, хан тӀехъяьллачул тӀаьхьа уже всё, дӀадаьлла иза. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен, дуьххьара Ӏумрат дечу хенахь дина цо, иза цул тӀаьхьа хьаж дечу хенахь дина иза, и вай ма-аллара, и цуьнца цуьнгара сецдерг, и кхо и го сиха баккхар ду, юкъахьа мел лела а ца лелаш вообще. ТӀаккха, иза цу хенахь Делан Элчано шен бахьана долуш дина ду иза, и бахьана дӀадаьлла, амма иза хӀинца а, вайна дисан суннат ду, иза бахьана дӀадаьллехьа а Делан Элчан суннат кхочушдеш. Цул тӀаьхьа Ӏаьржа тӀулган тӀера тӀаваф дӀадоло дезаш хилар гойту оцу хьадисо. И, масалан, хьо цунна йистехь валахь, об йоккху ахь цунна, генахь валахь, тӀе куьг хьаждая, истилам йо ахь цунна. Иза, деана Делан Элчангара суннат ду, Ӏаьржа тӀулгана тӀехволучу хенахьа, иза цуьнга как салам луш санна куьг кховдадо ахь цуьнга. Про аьтту куьг. Цунна тӀе дӀахьаждой. ТӀаккха кхин хӀун ду кхузахь? И керстанахана хуьттаре яр, керстанахана ницкъ гучубаккхар, тӀаккха керстанахана дезар доцуш долу хӀума дар ду кхузахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цара иза диний аьлча, дин, цара и къамел диний хезча, и Делан Элчано царна хуьттаренна, цара вай ницкъ гучубаккха, и вайгахь ницкъ буй хаийта, уьш оьгӀазбахийта Делан Элчано, дин хилла иза, Делан Элчан суннат ду иза, иза муьлххачу хӀуманна тӀехьа дар суннат ду. ТӀаккха иштта хьадис ду ерша, тӀавафа, получается, вайна тӀаваф дӀадоладелла, И тӀе вай иштта дӀадоьлхуш, дӀагӀур ду вай, цул тӀаьхьа и мел йолу Ӏамалш йийцинчул тӀаьхьа вай цхьа сурт представить дан хьовсур ду вай, мел долу вай хьахдина долу хӀума а дуьйцуш. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.